สวัสดีค่ะ We are on the beach in Khao Kalok for eating in a restaurant. Explain where we are, Tilan. ค่ะเราอยู่ที่ครัวสวัสดิการเขากะโหลกนะคะ Okay, we go and looking. We can see the name here in Thai. Go and look here. It's on the beach. You can see all the fishing boat. Following it to the restaurant. Beautiful here on the beach. You can see all the mountain. It's the beach to Sambrayot. This way. Here we have the restaurant and the name. Go and look. Look nice here. They have coffee, eating, seafood. Nice table around here. Walk here to the beach. Beautiful here. See all the fishing boat. They go out every evening and catch squid. Beautiful here. Oh, Nettie sit here and have order already. ที่นี่เขาก็จะเน้นเมนูซีฟู้ดนะคะ อาหารซีฟู้ดนี่เยอะมาก มีเซตเล็กเซตใหญ่ เยอะมากๆเลยค่ะเลือกได้นะคะ โอ้คือมีทุกอย่างอะค่ะที่เป็นซีฟู้ดเครื่องดื่มนะคะมาทานก็ได้นะคะร้านสวัสดิการที่เขากะโหลกค่ะ Oh, we go get our coffee and what you get, Ned? Orange juice orange smoothie Oh, okay. Look nice. Enjoy. ค่ะตอนนี้อาหารกลับมาแล้วนะคะเนสสั่งข้าวผัดปลาหมึกนะคะแล้วของเขาก็มีหมูแดดเดียวกะเพราหมูสับนะคะ What do you eat? Oh, I get Ka Pow and Modadio. Pork barbecue or what they call it in English. หมูแดดเดียวนั่นแหละวิวสวยมากค่ะอากาศดีนะคะลมเย็นๆนั่งดูทะเลอร่อยไหมคะ Hello, it's very good. โอเคค่ะเดี๋ยวรอหอย More หอยหวานนะคะหอยหวานเผาอีกหนึ่งเมนูโอ้ทานเผ็ดอีกแล้ว Be careful No spicy. นี่นะคะคนไทยเยอะมากเลยมาเที่ยวกับครอบครัวนะคะวันนี้วันเสาร์ก็จะมีต่างชาตินิดหน่อยค่ะโอเคเดี๋ยวรอหอยหวานนะคะ Oh, Tilak, you get more food here. What you get? เนี่ยหอยหวานค่ะหอยหวานเผานะคะอาหารทะเลที่นี่เขาสดมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้Fresh? ก็ไม่มีไม้จิ้มมาให้นะคะก็ทานง่ายๆแบบนี้เลย Spicy sauce or fish sauce? Seafood Oh, the sauce. not so spicy Oh, อร่อยค่ะ okay. Enjoy your food. Oh, Nettie will pay now. Was very nice here. Good food. Alloy, Mac. อร่อยมากค่ะร้านนี้อาหารทะเลสดทุกอย่างอร่อยมาก Okay. Oh, we
finish eating now. Have a nice day. Bye bye. บ๊ายบายค่ะ